Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir rihai sodden hoddún hoilé e video wajib hámaká fúniba. Kiyólla hoddún hoilé Rohingya koumottú Bangladecór pablikor beci sapotor zorurot. Lekin tuáñra ze hálot cúru goijjó de asé, hálot yían loiyóre Bangladecór pablikor sapot keéngorí faiba? Bangladecór bota uñrot den hoddún hoilé tuáñra Bangladecór bota uñrot den ó, fura Bangladec ítar matá uore, matá uñrot de, onora yían monot rakíba. Bái, ene onorálla aijja diyan hóbor loi ere aiccí añí, ekkán óilde TikTokor video banadde, eggúa Rohingya bái mori giyé goi de, yíanor babote ze bái naki ARSAr bazuga diyé, fisóttu logo lagaiya. Yar baade héndilla kessú Rohingya ókkole Bangladeci ókkolore ziín naki beci ocár bicára gorédde asé, yíanor babote faile video wajib hámaká share goríba bái, ene dorhás gorí onorár hañsé. Toi foila cúruttu hóbor ziyán asé, háir aijja tarík óilde 23 tarík Epril 2025, aijja din óilde buidbar. Eggúa Rohingya bái, zibár foto onoráre añí dahái no farir, social mediat dekít faro onora, zibáye dóla bazuga diyé. Fisóttu óite fare, añí 100% yakinor sáte hoi no faijjum, andaz goríyore hoiddé riya. Íbar fisór dóla bazu, íbar fisóttu óite fare ARSAr foto lagaiya. Buijjó né, bazu mazé lagaiyé dé. Buijjó né? Toi íbar babote kessú hóbor luwat faiyí de Bangladecór ziyán naki Camp 3 hoódde asé, yíanor mazé goto háliya íbaye TikTokolla bóliyore video banar hoódde endilla zana giyé. Toi ze video banaibar somot ze íbar fúañti giyé de nizor sugé dekké de endilla eggúa Rohingya báittú hoiyé de motafe. Toi íba bóle Bangladecór ziyán naki Camp 3 hoódde yíanor mazé endilla eggúa biric uore tíyai baade TikTokolla video banar, buijjó niya? Toi íbaye biricor uore tíyaiyé, lekin íba mozbutir sáñti tíyaiyé foila. Lekin video gorédde thaimor mazé íbaye balance hárai félaiyé. Toi e thaimor mazé balance háranor zoriya íba biricor uottú foijjé. Foronor zoriya ze zagar mazé foijjé, yíanor mazé on the spot mani íba mara giyé hoódde endilla zana giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bái, íbare Allaye jonnot ata gorouk, tair maa bafore Allaye sobor ata gorouk, añí dua gorir. Toi yar baade hotá óilde, toi ziín naki Rohingya ókkol asé de asé Bangladecór mazé, especially kessú Rohingya ókkole onorár hañsé dorhás gorédde, request gorédde, ehónor thaim inor mazé saádden hoilé Bangladec Rohingya refugee campor mazé ziín Rohingyar nojuwan fuain asé, kessúye dhoilla bodhoilla feeling sai sai game kéle kéle zindigi guzarer, ar kessúye feeling marer hoódde zana giyé. Toi añí í honókiyóre hóraf hoiddé no saiyó bái, enilla abar negative no tháriyo onora, buijjó né? Yar baade ar kessúye TikTokor dhoilla bodhoilla video banai zindigi guzarer. Yar baade ar kessúye gaza biyari, yaba biyari, dhoilla bodhoilla hóraf sis ókkol loiyóre gorér de onora hoi faro. Ehón íkka no zerai. Onora ziín naki añárar Rohingya báin Bangladecór mazé asó, onora ziín naki hálot ókkol cúru goijjó de asé, especially TikTokor mazé dhoilla bodhoilla video banai farer daloiyóre, zendilla hótoranak zagar mazé, ze zagar mazé naki tuáñre janolla bóliyore de hótora nuksan ó de, endilla zagar mazé tíyaiyóre keéngorí onora video goror, buijjó niya? Te etolla bóli kessú Rohingya koume dorhás gorédde, Rohingyar ziín naki nojuwan fuain ókkol asé, onora óilde Rohingya koumor anewala future, buijjó niya? Toi onorar uore ki goré, Rohingya koumor future ziyán asé yían depend goré de etolla bóli. Onoráttu faro de hoddúr hoilé azza fazza behazor behazor zorurot no de sisor mazé thaim guzaronor tuáre. Endilla onora elóm cíko bála bála goríyore. Baade endilla fight gor, mani karate cíko, dhoilla bodhoilla cíko, nizore nize mozbut bono. En hoiyóre Rohingya koume dorhás gorédde dahá zar onorar hañsé kiyólla. Onora aijja social media zoriya dó sai faribá, Arkanor mazé nozor do. Buijjó né? Mog bagi ókkolor, Mog koumor maiyafuain óite, morotfuain óite, hoicca, gura, bura, eccaicca. Bekkún endilla Mog bagit góli, dhoilla bodhoilla zaga zaga mazé góliyore, training ókkol di diyore, hátiyar dóriyore, Rohingya koumore zulum gorédde dekór, yar baade military reyó Rohingya koumor óite Arkanottú dafadde onora dekór. Buijjó né? Aijja añára zodi ade tuáñra ítararé loi zodi maifi saádden hoilé Arkanor original bacinda óilde añára tuáñra. Buijjó né? Te lekin añára tuáñra aijja ki gorír, añárattú gorá hoittó ki? Buijjó né? Onora zodi ehón zai no faro de hoddúr hoilé hone, hosom age nizore nize mozbut bono. Buijjó né? Kamiyabi incállah automatic fisé aibó. Fisé fisé aibó, añára tuáñrar. Nize kamiyab no de hoilé keéngorí aibó? Buijjó né? Te etolla bóli bazi ól, azza fazza behazor zagar mazé, behazor sisor mazé thaim furonor tuáre, nizore jan donor tuáre, onora nizore nize mozbut bono, elóm cíko, baade karate cíko, dhoilla bodhoilla asé né nai, nizore nize mozbut bono. Te zetará TikTok gorór, feeling maror, ze honó kisímor gorór, Saiyó bái, enolla añár erada hóraf no, negative no, añí onoráre positive hísabe hoibálla saidde, buijjó niya? Te ze ziyán goríba gorógoi, añí honikkáre gomó nohoiyúm, hórafó nohoiyúm, goróiyo nohoiyúm, nogoróiyo nohoiyúm. Lekin ziín goródde asé, buijjó né, feeling maro, TikTok maro, dhoilla bodhoilla goródde asé. Iín zodi goríbar age onorá hon zagar mazé zaiyó gorór, hoçé gorór, ziyán mazé goródde asé, yían mazé tuáñr jan malor safety asé né? Buijjó né, tuñí ekzon nuksan ónor zoriya tuáñr fura family member, tuáñttu bou fuain táki de hoilé, tarár hon hálot óibo age, iín tinó báfi sinti óre dhoilla bodhoilla gorí onorá thárodde, endilla English feeling ot óite, Indian feeling ot óile dhoilla bodhoilla, ziín niki action ókkol goródde asé, ottu ottu dhoilla bodhoilla, iín honó asól original no, ziínor mazé becbák VFX estemal gorí óre dhoilla bodhoilla gorí óre drama ókkol goródde. Buijjó niya? Te háirikka añí nozair. Te ziínolla buli óre statement ókkol asé ítarattu, ítara goré. Buijjó né? Háir arekkán ehón hotá óilde bái, enol añáre bicí báinde goto haliya dóra, foóru dóra hoói hoói ar aiyédde. Añárar kessú Ruáingga bái enókkol buzí goródde né nobuzí goródde tuáñra hoói nofarí. Bangladecór ziyán niki flag bota asé de asé, yíanoré tuáñra keéngorí uñrór, tuáñra hoói faró né? Tuáñra ziyán niki Bangladecór bota uñródde asé, bota uñródde hoilé fura Bangladecór táthiyaré tuáñra uñródde yían mone buzíba. Buijjó né? Ziyán bota uñródde asé Bangladecór. Honóggua fathir bota uñródde no, honóggua maincór bota uñródde no, tuáñra ziyán uñrór. Zaré guccá zahér goríbolla buli óre goródde asé. Lekin íbar bota no yían, fura Bangladecór táthiyar bota. Kessú Bangladecí báin ókkole hoóra. Hóde tuáñra Ruáingga koumoré hóde añára bicí hóde ador gorí, rahám gorí, tuáñralla buli óre añára hoto kisímor mehénnot gorí, dhoilla bodhoilla zaga bazagar mazé tuáñralla buli óre añára awaz tulí. Lekin aziya tuáñra hóde, Ruáingga ókkole hóde hon ham cúru goijjó, hon hannán gorór. Tuáñra ziyán niki añárar Bangladecór bota uñródde asé, fura Bangladecór táthiyaré uñródde tuáñra. Tuáñra zar loiyóre guccá zahér goródde asé, ítare, ítar uore foródde no yían, fura Bangladecór táthiyar uore foródde. En hoór. Te étolla bazi ól añárar Ruáingga koumottú ze honó hálotor mazé Bangladecór pablikor bicí sapotor zoruri. Mesalor toror hoitó sailé Bangladecór mazé 1 miliyonor uore Ruáingga ókkol asé. Buijjó né? Yían Bangladecíttar zomin, Bangladecíttar gór iín. Buijjó né? Tarár sapot hámaka zorurot, añára tuáñrar ziín maa baf egana uccá asé, ítara e decór mazé tákibolla buli. Yar baade Bangladecór mazé Ruáinggar dhoilla bodhoilla, cánti dóra fathi ókkol dhoilla bodhoilla, ze honókkiya asó. Tuáñrattú de Bangladecór pablikor hókumotor sapotor zorurot. Yáto mesalor toror Háfez Ataullah Bormar Jununiré dóijje. Íbaré boóut dhoilla gorér, íbar zoriya onoráttu saide saide boóut thaimor mazé guccá laibo, ocánti laibo, perecani laibo. En no dekí tuáñra sidá Bangladecór bota uñriba, yáto Bangladecór pablikoré endilla honikkáre galali goríba, en no. Buijjó né, Bangladecór bicí manúic ókkol asé zetará Ruáingga koumor hémayotor mazé, Ruáingga koumor zibá niki hero Arkan Rohingya Salvation Armyr Háfez Ataullah Bormar Jununi sáfor hémayotor mazé awaz tulédde asé. Buijjó né, faille endilla endilla iínoré tuáñra sapot goró, ítararé dorhás goró, endilla aró bec bec gorí tulé fán. Buijjó né, tuáñra ekzonoré sapot goijjó, íbaré sapot goijjó de hoddé hoilé areggúa midiya zodi Bangladecór areggúa zodi social media estemal gorí de endilla maincé tulíbo, ekzonor zahá ekzone kiyólla folanaye tuillé de yíanoré tuáñra bicí gorí sapot goijjó, aró zone tulíbo, ekzonor dahá arzone, arzonor dahá arzone, bekkúne goríbo. Ya tuáñra zodi Bangladecór maincór botaré zodi uñródde hoddé hoilé, zodi Bangladecór táthiyaiye yían dekí dekí óre, e Ruáingga koum hóde iín endilla hóraf, ítara endilla añárar decór botaré uñrer, en gorér, un gorér, en hoiyóre bekkúne tulíbo. Buijjó né? Toi tuáñr bála nam loiyóre tuñí video tula bái faittá de, eçé tuáñr fura koumor bodnam gorí gorí tará video ókkol tulíbo. Te hás gorí yétolla buli añí foila cóttu añí nize Bangladecór zeggún niki pablik báiyain ókkol asé, taráttu añí hás gorí maf sai, añára Ruáingga koumolla kessú obuz báiyain de onorár Bangladecór bota uñródde yíanor mazé añára nize bicí córmida, yíanor mazé hás gorí onoráttu maf sai, hár uggúa Ruáingga endilla no, kessú Ruáingga koum obuzor zoriya nobuzíyoré yían goródde yíanor mazé onorá maf gorí diyó. Añára Bangladecór hámica cúkur guzar. Háir bái, enol faille video share goijjó. Assalamu alaikum.